Mbuya mono, mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwe television ya Ndizi TV nemagoroba ende engiya naende tokomerana iga iga erio tonyare gokwana eh, make abere atato kobwatekana nomoroberio obwekeumbu emagoroba ya bono. Mbuya mono kegima ase baria twarenge ase omoroberio omotang'ani ekeng'ese keria kiamang'ana amayia bono naende twasoire ase ekeng'ese gia kabere ekiomoroberio bwekeumbu ase togokwana state of the nation gose amang'ana aria agendereire gokorekana Egoika bono iga. Mbuya mono kegima ase baria bare ase omotandao Facebook Ndizi TV News Digital naboigo omotandao o YouTube buna Ndizi TV News. Mbuya mono kegima genderera kotorigereria naboigo nabo ogotomera eh, elink eyio gochia ase omosani atomere omosani onde na inche nero ntagete ntomere Cyprian bono iga nere atomere basani bande erinde nabarobwo bari bare isiko chinse chia isiko goeta erinde nabarobwo barigererie ase enchera y'oboikeranu kegima. Mbuya mono kegima ekero togendererete nayio emegoroba ya bono. Eh, Cyprian namatuko amange korwa kwarenge iga iga ri'omweri. Amatuko amange. Biore. Asante. Long time. Biore. Buyande kabisa. Eh. Onye kore buya. Mbuya tore. Happy to be here. Thank you. Bono amange akorekanire korwa kwarenge iga iga ri'omoerio goika bono iga. Naki kwaenderire korwa chingaki echi goika bono? Aya mbuyande. Ehe. Uh, bateba buna uh, one rituko erimo is a long period. Yes. Uh, one week is like a year in, in politics. Amang'ana abeire amange, amang'ana e budget yasomirwe, uh, amang'ana e finance bill, uh, eh, chipara noroche eme- eme- emebasukano ya chipara yabeire emenge, amang'ana ya chisukuru, a lot has happened. Okay. Naende nkoigwa buya kegima ekere ngocha na, na gosanga na aba abaminto Okay. ase state of the nation. Mbuya mono kegima. Asante. Mbuya mono nomwanchu omorigereria kegima oyo nigo akorokwa Cyprian Getanda nigo akorwa ase ekiombe gia County Governance Watch igo bono amang'ana aya okorigereria oborai na ebinto naki bigokorekana naye amaete buya kegima bono bono tiga toire ribaga eri gokwarigania naye onye kobwate ekerengererio kende keria oroche ng'a naye nobeke ime erinde abande bakeigwe naye keri rike sms gocha goetera ase enamba ere ase escreen yao igoro iga abwo. Tiga tosoe eyemo ase eyemo ase amang'ana aria atorengete ekiara chiatigire chidaeka ikomi na isato chiike chinsa inye chi'obotuko bwa bono. Bono Cyprian ose korigereria rituko ria igoro, omobasukano omobe nokorekanete aria ensemo ya Londiani ang'e chinsa eh, chinsa ikomi na ibere ang'e na enusu chi'amarogoba eh, goikera bono nigo abanto goetania emerongo etano na batano nigo basirie amagima abo, abande batigerwe chinkoma chinde chimbe eh, goikera bono iga Eki nere habari enene yagosete abanto kobwatekana negari eria enene yasiretie chibrake chiaye egasiria oboroso ekamanya gotuma chigari chinde na abanto bare ang'e nebara. Inki orakwanere igoro ya eng'ana eyio naboigo ekero togendererete korwa pore chiaito gochia ase chiamate chiria echiabete chigosiria abamwabo na baria bare nyagetari okobwenigwa kwa bwango? Keria negento kiarenge kio ogokumia sana naende egento ekebe egekong'u buna gwateba togoteba pole to baria basiretie abamwabo, abanchwa babo, abana. Riaria nare gosoma engaseti buna omosubati nare aria obwate abana babere atarasoka lakini obwate abana babere bare esukuru. Yes. So, it was her first time gochia koonia onye komaete ejunction eria onye goeta epara eria aria nabo bakominyoka ekero gwaikire baminyokia ebituma ebisambe, Gochia ebara, gochia gochia esigari. ebara baminyoki. So, this is the first time omwana oye aseretigwe esukuru konyora obeire isiko ewiki engima, agatiga moiseke omwabo nyomba agachia koonia ebituma the first time. Okay. Omwana oyio nabo abete kagosira, a very painful thing so na baria abwo babe babeire 55 people we want to say pole naende Nyasaye tiga abaremie ase chinkoro chiabo. Yes. Omominister naike ororo rero, Yes, omosike omo- omowaziri Kipchumba. eh, omowaziri Kipchumba, bateba nomowaziri bwe chipara lakini aracha na endege. Bono, Aracha na iga endege. atagete arenge bwango. Arenge bwango. Atagete iko bwango. Yes. Yeah. So I want to agree with uh, Mur- Murkomen egento ateba buna chichiro chia para chirusigwe. Okay. And it's not just uh, uh, Londiani. Naende it's not the first time Londiani iga aria accident yabeire, nkorengie ase Gochia amaiga ake iga. eh, omotienyi emetienyi ebere mboka totware eaccident iga aria Chiri maina Londiani. ake chitari munene buna eye. Yes, this was, this was big buna chiri buna eria yakabeire Sarigari. Abanto 55 gosiria abanto 55 in a Abanto single abange accident, sana. abwo na abanto abange sana. Buna buna nero narwa Nairobi, I, I was just telling you. Yeah. Buna narwa Nairobi narwa aria ang'e saa nane. Nchera nabara chi accident like four. Okay. 3 to 4 nchera gocha. I don't know what is happening but rende ntagete ko agree negento omowaziri ateba buna eh, chichiro chirusigwe para. Okay. Notagenda are daraja igaa daraja yaito igaa. Eh, daraja mbili, Yes. daraja moja, naro aria nare spot gete iga. Yes, you, you, if, if you drive here, nabo, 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 nabo okorora, e, nkore ebori, egari eratuguta chibrake korwa korwa iga aria. Mochando goika On a obonene. market day, togotwara esituation embe korwa e ya Londiani. Kero kende naende daraja moja, nero yabete bo, daraja moja aria. Nonya daraja mbili abwo biarabeire chikesi Yarabeire. chiarabeire abwo eh, chigari chigosiria oboroso chiamanya gosoa na abanto goika chias naende basiria obogima. egocha yaba ya- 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 yaraba lack uh, like um, emebasukani eye ya daraja mbili ekoba riri eh, rituko ritari ria echiro but that is a disaster in waiting so i agree completely Nomowasiri eh, buna chichiro chirusigu keumbu keumbu actually is the best example Eh, yaani ogotenena iga aria aba eh, nkwerigeria bare economy yabo ere embe lakini style abasubati bakominyoka if you stand and see they put their lives in danger egari nabo erarwe korwa magega morebi onde otasaeti gotenena Onye aite ogotumia. aite na abanto same noo ngochi Bomet Suswa you know eside bakominyoka buna ase naro aria bakonia ebitunguo nyamato ekero okorwa Nairobi Yes. otenene iga bagochia otatirimbokiri ebirori bagosoa naye egari ime. Bagoichora sana. Yes, those, those are disasters in waiting. Government should come up. Naende teba buna naende nomonto ba baaka naende we forget about it. Let them come up na na structures. Onye ee bakorusigu ase bakobekwa if you want to buy something kwabeka egari yago kando Kiumbu gari nemacheti korosiwa ase mbaroseri gochia magega aria but if you go there mbari kobera aria ase eroseire. Batete gocha iga ase ebara ase abanto bagoeta abange koreng'ana na ebirengererio. Yeah, bagocha probably kera gari nchiri gosoa gochia ime aria. Yes. You see, naende you know it also takes it's not government etaete self discipline. Intwe ntwe disciplinarity enough because eh, a, a government the biggest responsibility ya government eh, naende buna nakwante last time is to take care of your property and life. Yes. To take care of life and property. So eserikali ende ekonyara korenda life etebwati any business being in power. So I'll, I'll ask Omosike Murkomen nande they move with the speed with the relevant ministries uh, public works Yes. ba ba barosie chichiro echio morwate buna Karua ng'ai bakorwa bachi nabo bakwerigeria Make them safe. Mm. Barigie enchera ende. Barigie enchera ende Njia baroseriwe. mbadala, bagoteba abaswahili. Eh, na Yeah. ase bakoneria ebinto ebi biabo ase Yeah. ogocha onyae ko- kobwata egari yao you park Okay. you buy onye kobogoreti passengers you park you buy because how many people are we going to bury before we come to our senses Ah, I mean bange sana. this should stop and um, once again pole to those uh, who lost their loved ones Okay. Mbuya mono kegima na intwe buna Ndizi TV omwancho omorigereria igo togoteba aa eng'ora kegima ase baria basiretie obogima bwabo chingaki echio nabo igo baria bare ase nyagetari nabarabwo baenderete konyora obobwenia banyore obobwenia bwa bwango bairane ase emeremo yabo ekiagera obogima borobwo mbogendererete Neba ayio abete egakoba, naboigo chinsemo chinde chinyinge chiria chibwate abanto bagoika ase chibara, ase chigari chire chikominyoka bwango, nabarobwo barigererie chinsemo chinde ching'ao buna omowaziri abe gagoteba. Mbuya mono kegima. Magega y'ogoteba ayio, bono tiga toirane ase orogongo rwa Gusii, torakwane amang'ana abere atato narabeire gagokorekana aiga ase Ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira. Tiga tochakere ecounty ya Nyamira, torakwana ng'ana emo ibere iga. Eng'ana nere eye ya amang'ana ye orobebe rwa Keroka. Noroche buna rwabeire ecounty eria ya Nyamira goetera ase omowa MCA oria omanyekanete buna Nyampeka Gisesa, mbarareta na okong'usanana bakaenda bosio bw'ekegambero erio korigia ng'a ng'ai orobebe roberete ase omochie oria o Keroka. Anene mono tari naende chindemero bakorigia egento kiarorekanire Nechogo ase engencho y'omochie oria, erinde kera omonto atagete kong'usa ensemo yaye. Chingaki echio omogavana nakwana ng'a ande ake nonya bagoteba batagete ensemo eyio, chibesa babere bagosangereria buna etagisi mbarakorera kende. Mang'ana ayio ekero aika ecounty ya Nyamira naende abaemchie nabarabwo bakairaneria gocha iga iga. Bagakwana amange mbakwanerete ayande igoro y'omo women rep, igoro y'amasakara aye chisemi, ebinto ebinge bakairanerania gocha boka goika boka bono. Koreng'ana naye buna oroche ase yaikeire eng'ana eye, ekiagera already eki neki nkere bosio Yeah. bwe bw'ekegambero, Ekegambero. naboigo na ekiombe keria gie chimbebe eh, gia IEBC gekorigereria chimbebe gokwanera. Koreng'ana naye, abarai mbabwenerete gosoa ime, amang'ana ya abagavana, abagavana mbabwenerete gosoa ime erio gochaka koruterana eng'ana eye. Eh, n- n- ntwakwanete egento eki kende kero kende iga naye Ehe. Nkabatebia nakorete egasi ase eserekari eye ya yarenge y'omosike Ongwae. Yes. And ekero may, may he rest in peace, Nyagarama was the governor then o Nyamira County. Yes. Issue eye eka raise mpaka abanto mbakwete, I think we lost two people, chisegi nchiare nchiabete abanto bagakwa. So I remember when I had an opportunity goikaransa na omosike Nyagarama, ekiagera na omosani one orenge at personal level, Yes. egento antebetie buna natemire korigia omosike ongwae intwe na abagaka, Agantebia nabo twasomete na omosike ongwae Kisii school kinde form four are form two something like that. Yes. Agantebia he just needs to pick a call. You- And that, yes, and that's what happened. Nyagarama akomera nongwae, I think that was 2017, 2016. Ntoigweti mang'ana ayio naende. Akara That naende dispute was settled. So Michael ore egento nakwanete ekero narenge aa last time. Issue ya Keroka, baria na abana abamo bakorwanera orobere. Yes. Na echogo is is, is economy, revenue ere ekoba collected. Yes. Nyamira iga aria Kebati in a day, we, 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 co- revenue koba generated 7 to 9 million every day Rituko. ase rituko Ase ensemo eria ya Keroka gose bono mbegete generally general ecounty engima. Eh, eh, Keroka buna ikaransete Okay. so it's 7 to 9 million oake times 30 igo noroche ase Ase chibesa chia ase- ne chibesa chinyinge but the question kwa uh, you asked is the same question I want to ask Revenue ekoba generated, abanto ba Keroka have, have they felt it? Obogima bwabo bwachenchiri, ebesa eye yatumekire buya? The answer is no. The answer is no. Onye ndiri bare korwanerera chibesa echi, tomanye buna obogima bwa abanto ngochi bori gochenchi, we are going to have better roads. Keroka gochia mbono yabekwa obochuma iga aria para iga, it's pathetic. Oetani actually oetani Keroka aria orwa para iga aria osoe gochia magega aria. Ne chinyomba chia amabati chire ororo in pathetic condition, chipara and both sides, actually both sides, eside eyio bakoroka ya Nyamira na eya Keroka. Osuke just 500 meters, actually 4 4 500 meters gochia magega, obotaka bore obokong'u, roads are pathetic, yaani chindoche chire ororo Iga egento chie gekorwanera chipara. ne strip eye ere ebara igoro. Ne strip, naende With in bad faith kiagera ebesa eye bakorwanerera ebango eye koba collected both Nyamira and Kisii county have abananchi baria mbaranye feel eh omosike agateba buna mmesikia harufu ya hiyo pesa Tera- tera- hawa watu hawajasikia harufu ya hiyo pesa so that should be there number two the, abarai baito Eye buna omorai as an MCA gose omojumbe nabo agoteba yaya orobebe norwane it's normal but we don't politicize it's all for the selfish reasons kiagera buna natebete last time iga, okonyora omo omo MCA akobatebia buna ingocha koira chikura, ngocha kobaretera ande eside eria ya Keroka. Buna ngoba omojumbe iga nairire Keroka eria. Things that are not practical. Igo goika asoe achake koburukania, asoe obosio bwa ekegambe erinde arorekane nakorete emeremo. Yes, na naende bono actually it's not the work of our leaders. The kind of exchange iga akorama noko abarwai bakorama is shame and I'll tell them shame on you. You should know that is not leadership. Naki moberete abarai. This Abagavana aba bare gocha amo babere, omosike Simba na omosike Nyaribo, babeke their pride kando, their ego kando, their esteem kando, baikaranse, they bring in stakeholders. Stakeholders are other interested parties. Omochumbe o Kitutu Masaba na oyo Nyaribari Masaba, omo MCA o Ichuni ward na Siocha na Siocha. Nyambega Gisesa. Yes. Bachiche nabo Bacha amo omo women rep omosenator Okong'o Omogeni Doris Donya igaa let them sit yaani ontebi Kibati ande abaikaranse they will not have a solution must we go to, to court nevertheless naende bono ekero ore Nyamira omonto ore Nyamira Avocado akoria gotesti ng'a buna omonto ore Kisii County. Naigwa omochumbe omosike Ezekiel and, and I like the way he talked. Agateba buna ekero tokoruta na amagena, nonya ere nanyomete korwa moino iga aria, takoruta rigena anyore oakire omokoro oakire ise biara. Abanto nabamo, devolution gose counties nchiachete as a curse that, that is a blessing orobebe iga should not omonto agocha agote buna this TV eye bono iga iga bono migori county ere mori kobogori ebinto biaino mogende you are here Nobira bado. nobira nomogenda gototangasera it should no, it's shame actually it's shame and I'm calling us our leaders naende nimanyete mbategererete mbabagose politicize tiga batige Tinatumia erieta ribe lakini let them not behave buna abana. Batige barokie sobriety. Sobriety baikaranse actually in, in an hour or two that thing can be settled and nkebwati political parties chikura nchierete chikura nchierete babekana whether kore Azimio kore Kenya Kwanza and actually it's a time like this buna intwe abananchi nomokorora buna who's a leader. This inciting is unnecessary, nkogera bare abanto bachwatane iga aria abanto bakobosa. Tari bachwatane engaki amatuko amakaye Eh, tari eh. chibura nchiabororo abanto batigerwe chingoma Yes. enchera etarenge engiya. Aye bono buna omorai ng'aki okoigwa, okoba ya obochi bwao kwagerire abanto barwanire gwa- batwarire chingoma that, that is not the way to go. Okay. I pray that that should not be the way to go. Mbuya mono. Eh, ekero totwete ase ekaunti ya Nyamira noroche ah, siasa neyenderete ororo. Mo- Mheshimiwa Arama mobunge bwe Nakuru eh, naracha ngaki chindari iga amang'ana abere gokwana amang'ana abere atato iga, nkarora ng'a nchera nere ande ake na oborai aganetio ande ake tarateba boika omonyene. Lakini rende ekeminano nkegenderete ororo omochie kwane kina nkorwa ensemo eria baria bakobwatisia UDA gocha ase omogabana o bono. Taibi Onye ise koba ng'a nobogabana atagete ande ake tiaba mapema mono ase oko ogotaka komina omogabana, erinde arorekane ng'a tagokora kende. Riswali rigiya sana naende naba na- naba estudio two, two, one week ago naende I'm happy that omosike osoro natotegerera Eh, chisegi eh, ke bono iga aba omogusii whether Nyamira gose Kisii county atagete amagenderero na akachikora the responsibility ya omwananchi na ogwaka chikura they did peacefully so bagachora abarai. Yeah. Onye kabwate obote nonya na osoro nkamotebia nonya na chisegi chiria are komatanga iga aria that is so embarrassing. Take that time use your CDF omogavana take that time rusia tumia ebesa yago change obogima bwa abanto. Work for the people because emiaka ngonde you know twaisire twakorire omwaka by the way Kibati Eh, omwaka. August is next month what are you showing aye buna omochumbe aye buna omo MCA aye buna omogavana so same thing i- i- it is constitutional right ne right ya omosike arama koboria obo obo obogavana bwa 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 Nyamira naende nkorengi ko arama are omochumbe o Nakuru Nakuru. The same way Simba arenge omochumba oo. Oh, Dagoretti. Eh, bono barorire buna home is good. Goikwere nenka. Bono aramorore nere nabo agocha abwo, eyio ne right yaye, Yeah, eyio ne right yaye, Yes. but rende chisegi echi iga, omonto okumia na omwananchi. Nomwananchi, yes. Because we take a lot of time politicking, emiaka etano ere, noo tore togenderete kwo, omanyete Arama nabwate CDF yaye. Eh, agotumeka. Yes, he should be serving the people of, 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 of Nakuru mm -hmm. and of course naba ere buna omorayi korwa ensemo eye naba Nakuru are mm -hmm. nabwate nabwate every right to, to, to take on issues mm -hmm. but rende kemasikani chisegi are not necessary chisegi actually eh, why nki totari koigwera ebinto ebi chicounty chinde all over mm -hmm. eh, why we not hearing these fights Neke maene nekero bakoborigwa nabo oranyore ande ake abagabana aba nabo bakoborigwa ebinto bakorire Yes. ande ake bakorire bobe koreng'ana na okorigereria kwao omweshimiwa Nyaribo okorire bobe aganeirie ko- kong'usang'uswa na omweshimiwa Arama gose omogabana Simba ebinto mbirakorire ebibe koreng'ana na okorora kwao ekiagera no na omogusi ore nore ecounty eye ebiakorire bikoborigwa na omweshimiwa Osoro. Ebinto mbire naki nateba ng'aki ntobase go politicize ase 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 omosike Simba gose omosike Nyaribo abeire wrong natakeire koborigwa natakeire koba checked naende bono eresponsibility the main responsibility ya omosenator ya ogocheck ecounty ne senate. Iga omosike onyonka na nyamira omosike okong'o Okong'o omogeni. omogeni, yeah. But you know Arama knows that he's not doing it for the best interests. He's doing it kiogera abwate interest yaye. Osoro knows. Nere na ekerogo maybe agatete 2027 which as I said ne right yaye. Kobori But onye gatagete. onye gatagete is is he has all the rights gocha gosaba abanto chikura. But let's not politicize. Mwende amatanga mobwate emete ya omokombe maremwa ataratirimokigwa, abang'ina baminyokigwa ne chireso, amatanga kagenderete, in the name of you are calling out somebody, I, I, I don't think that is right. Bono iga abanto babere informed, you even go to court. Yes. You, you, you even go to court. Naende bono iga in the spirit of public participation, eye mogokora nonye ninwe buna igaa togocha twakwanera abananchi iga, Yes. people are informed, they are able to see buna iga nkerenda buya, iga nkerenda buya. And even if we go to court, there are several other avenues, but the apex of this all, chikura chia 2027. Eke nari tokorigereria report card yago gocha gocha, we will ask questions. So your report card should be able to talk to you. Kworokia ninki gwakorire. Ere naende abananchi batige batige kogorwa abanto na nabasegete abanto bagachi bagoteba buna omonto agaka esimi sorry gotumia erieta agateba buna yaani tiga mbutore esimi eye ng'wete ndoke akumeti omonto achorete. But you know this you know I answered that person nkamotebia buna you are the same person obosio buna bwakina ogocha koreta orugosi chipacket ibere. In August 2027 naende ochore omonto oyio. You cry for another, bono nabo twanarire igo, twagorwa, twaserwa, twakachikura, twarera for 5 years, we start again, I mean in every election cycle. So it's time naende actually ndi mbuya more mobwate ekeumbu gia siasa iga ase Ndizi TV. Erinde twabareta tore toborie amabori. Yes, because this is informative. They are also learning. Yes. Abananchi they are also learning. Yes. Abanto abwo nabarobwo barete iga, I wish mundangerie with one of them. We Ndoche tobanyore abande bakwanga gocha lakini ekero barache babeke iga iga mokwanerane kabuya buya kabisa. Mboro nomanyete eki bakwangera. Eh? Because they Ng'ai yaikire bono. Ng'ai yaikire. But ekero ore omorai o- you are doing your, you are doing your things you should not, you should not fear. Ekero omanyete you are doing the right thing, Yeah. abanto bagokorera egasi yabo bagochorerete, you should not fear to come and face them. Totige ayio, togende eserekari yarure chibesa chionsi gochia ase chikaunti konya abagavana abakorera na mbaratomerwe besa. Bono chiatomirwe omoga omorai bwense nateba ng'a tabwati sira yonde bwensi. Tabwati deni yonde. Eh, tabwati deni yonde. Inki to expectete korwa ase abagavana bono? Ekiagera konya bakorera bagateba besa nchiyo, goakana abanto iga chibesa chiarenge inse, kobeka emeroberio y'amagenderero nchiyo mbamaete ng'ai bagosoa gochia, bono chiachire. Inki toe what do we expect ase ecounty ya Nyamira, ya Kisii nonye ne chicounty chinde chionsi? Exactly what we we expect nekio we we expect work. Mbarire iga ntwakwanera amang'ana a pending bills naye iga Amatuko amange. amatuko amange. Yes. So I want to presume na contractors have been paid. I want to presume a plan omoroberi oria omoroberi oria ecounty ebwate omanyete nebwate eplan yaye. Yes. Nekorete public participation I want to presume on chipara etagete gokora Babwate budget yabo. TCD mbabwate budget. Budget y'amatuko amakaga aetire. So let them implement naende ase oronto buna county governance watch we are going to keep our eye on both echicounty chiaito chia Nyamira na Kisii. Kisii. We'll hold them responsible in the budget. Ekiagera bono iga people as I said people are informed, bono ngosaba omosike nyaribo, naki ngoteba buna siasa eye okonya kogerera na koruterana, it's not necessary. Gochi tiga mbakwa let, let their work speak for themselves, tiga siasa chiria ba tiga kazi yao Erorokane. erorokane. Ase ekwane yoka. Yes, ekwane ekwanere. Not just them, ababunge, CDF nchiachete, omo women rep naetwe ngafu, people have money. Eh, onye Babegete emeroberio. eh, naende nkwarangerie Eh, aunty yane igaa, eh. yes, I'm, I'm sure nagote buna Naende nabagenderete kobeka emeroberio Yes, goeta goeta ebi nabio ntaete gosomia. koigwa, Yes. ebi nabio ntaete koigwa, amang'ana aria sanitary pads onye achire omoimo ndire bwabeke kabisa, Yes. chipara tiga chinyoroshwe, bursaries totaete koigwa buna bursaries are coming out without naende gotumia obokenyomba gose oboiri. Banyore bursaries, naigure ero na nakwana na omoiri korwa korwa Magena, Yes. agontebia buna oapplyire oapplyire Nyaboke korwa Magena nimanyete nantegererete ri ri ritembo, oapplyire chibursaries tari konyora, ya omwana oyo korwa gose Perpetua, hajapata so wa bursaries echi iga, ekere chikoenanwa mbake beka obokenyomba. I want I want to answer your question buna, bono iga. Ababunge mbabwate chibesa, omoimenero nabwate chibesa, omogavana nabwate chibesa, let them implement. Chi MCAs, your work is legislation na oversight. Rigereria buna chibesa echi In chigotumeka. case ebinto ebi mbi nchikorire buya, inwe buna ka- ga- eh, governance, county governance watch, nki morakore? We call them out. We How? call them out. Gocha buna mbono media, Eh, eh, of course, mobaire bosi- togochaka. mobaire bosi bw'ekegambero. Yes. Kiagera that is the best we can do. Buna omobunge nabo okomo recall but they say mpaka ere 2 years Yes. mpaka ere so we've just done one year Okay. but Moganyete omwaka onde totebe onye yes kerana ng'a tara tarakora but omonene. tiogosaba kwane we don't, we don't need to come and watch you gwakorerwe omanyete oboraia bore simple tari besa yago tari besa yago tari besa ya Chibesa ng'ina onde. chi'omwananchi. Ne chibesa chia omwananchi just use them prudently Bono aye bakoiba baiba mpaka esani bakomba mpaka ebikombe like serve people well Yes. naende I, I really hope I really hope buna abarai baito bachorirwe this time round gochi bare gokora egasi yes. Eh, naki moranyore nonye evidence rende okera ekero omonto tokoirana na omonto kotini gose ne eh, chibesa chiatumekire bobe ase chicounty goeta naki mokonyora evidence eye na chibesa nchitumegete bobe goika erinde motware enough Emoraire omonto Oh, ase no. ekegambero. Kebati nkoroche ekerogo kiagoretwe chimilioni irenga. Did you see Naroche korwa ase Siaya? ekaunti ya Siaya, yes. Irenga ekerogo keria batebete kiagoretwe. Ang'e goeta ang'e emia. Tari emia, chimilioni. Ekerogo agorete negia 7 million, ekerogo a chair. 7 million omo deputy governor agorete aikaransere ekerogo like ekerogo. We have seen eh, chikaramu chikonigu 10,000 a pen. Omonto asaporete chikaramu ah, 10,000 you know. We have seen chithamos, ethamos ya echae eh, 20,000. We have seen egeita goteba buna egia 7 million, 10 million. You know, things that are un, un, unthinkable. Bono iga, eh, you know, there's no bill, there's no bill that can pass in ebunge ye county without public participation. We actually will stop it. Mbamaete, naende ntararue ecounty ntwachagete edepartment ya civic education and public participation. Yes. Ecolias ebwate ebody ya assembly where egento getaraetigwe you go to the people. Same, same actually with the budget. Ebunge yaito njasomete Yeah, budget. ebudget yaye iga, our county assembly. So ebudget eye etarasomwa there's public participation ekobatangasu mwarwa maoni naende bacha we used to go counties eh, sub counties but it has been decided in a way bakoenda mpaka wards essence eke nere ogoteba ng'aki buna intwe buna for example nkorwa Kisii Central ward togoteba buna iga ntotageti para etotaete na amache igaa ntotagete kwerende kara twagachera ECD classes kera ki eyio nere emechando yaito tobwate so that is in public domain naende ebesa nebekire ere exact you know that thing is so Egokora emeremo detailed eyio. yes complete figure. Okagete na nkano ya public participation eye ngokorwa ere the right way gose ne eformality gogoikigwa na koirania erinde erorokane naye akoretwe igo. Naende abananchi mbamanyete nonye ninki bakoboria ekiagera abande mbabwate nonye information ase na nki kere ime aria ase ebudget ya. As slowly ekero twachagete ekero amang'ana public participation yachagete in 2016 ba wananchi mbamaete mono nonye bono nkore edrag bare but people are informed. Ekero okoenda ororo I participated narenge omo director o civic education and public participation. Yes. Okoborigwa amaswali mpaka kwana nyomba omote okogwati the people are informed. Abanto ngocha barenge kabisa which is a good thing. You know a devolution Kebati no no omwana is a walking baby Yes. is growing we Ng'ora ng'ora. yo we've just done the first 10 years. Eh, mbono ere emiaka iko ikomi yes. So abananchi bang'eire ku understand what it is. Kare ekerama kia esukuru kiare koirwa gose epaara eyasareka mwateba buna omogavana tarakora gasi. Because mwananchi tamanyeti buna is not the gasi ya omogavana korosia esukuru, epaara eye ne ya serikali ene ntari yaye, serikali Bamanyire gwatana bono. bamanyire at Omo least MCA, women rep, riria abwate agokora, gasi mbogo yao neye. omogavana. Yes, so abananchi bang'eire ngokorwa ere note no eko rugo at least rende Nkorokanere. Nonya amaoni nabo okorwa online eh, it's, and I like that it's digitalized ndaro naroche mbabwate ewebsite nabo okorwa amaoni ago online but most importantly you can access this information actually it's your constitutional right konyora information your from any public office Yes. you are allowed koenda buna aye bono kebatete buna ntatikorire budget eh, ebinto mwakorire omwaka oyo against our budget so intwe buna county governance watch wananchi nabo batakora ebi bionsi Lakini nkorigereria more on their behalf. nkorigereria tore keenly that's what we do every day Okay. Mbuya mono kegima. Toirane eh, efinance bill yabete gegoetigwa eh, noyo yabwate amang'ana amange eh, egaetigwa. Ekero yaetigwa eh, ngokwanera tore iga abwo lakini tete toche ase ensemo ya agokina kwa amaguta. Ekeombe kia EPRA keria geterete amang'ana ya okorigereria amagori ya amaguta. Nigo giachete bosio na gokinia rigori ria amaguta ya petroli, eh, kerosene naboigo paraffin aya abanto bagotumeka. Eh, Omochando nori ng'a konyora okiya omotata ochire bosio bw'ekegambero, onyorire injunction egotenenia emeroberi ende yonsi gokorekana, lakini ekeombe keria gia EPRA gegaika gotiria amagori. Yes. Igo giatenenete temporarily mpaka rituko ria Jumatano ekero eng'ana eyio egochia gokwanerwa. Korende amaguta aikire gokina. Effect bono, kiara bono nki inki where are we from here and ninki giasarekire goikera bono iga koreng'ana ebirengererio biao? One, amang'ana ayio onsi are ase efinance bill. Our budget eyasometwe is 3.7 trillion. Trillion, yeah. But according to projection ya serikali, chibesa tora collect is 2.9 Trillion. trillion thereabout. Meaning ntobwate deficit ya Around 800 billion. 800 billion. Yes. This is a lot of money. Naende ekero okorigereria collection chiakorwa magega. I'm sorry to say I'm not seeing eserikali eye Gegoikera gegoikere 2.9. gegokonyora 2.9 Trillion. trillion. I'm not seeing it. If they'll do something above 2 trillion. Fair enough. So what what omosike Ruto i- atagete gokora omonene bwense is naki ekoroche mo moigwete riberera eri, he want to raise this money through tax. But the, the problem is, is atagete konyekora so much between a very short period Of time. Bono oroche amafuta aikire 195. Egari nakabekire gochia Nairobi 3500 bono igo okobeka gose na elfu tano elfu sita. Kogenda na koirana is 10000. I mean it's unimaginable. Aya eripple effect ya amafuta gokina goika igaa one transport goes high, production Egende Moko igoro. bobosi mbakorosia emegati nkoenda ere igoro kiagera they use they use petrol to run Ase machines generator. ase generator everything is going up Goonchora na chimashini chiria chigokora ebinto. Eh, ekero amafuta ako agokina tari transport yoka egokina Estima ngokina ere. estima egokina already nekinete bono iga Ehe. I was I was Otoboke gokoegwa matuko abere eribu bwaerire. My, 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 my dad Ludovika tukonyete gwakana estima ya 4 to 5000 estima yaito last month was 13200 more than twice so you can imagine how many more Kenyans how many more ebinto bagwetera bigochi gokina so Ruto is not going to raise 2.9 trillion he's not and even if he will raise into una county governance watch the question we ask ebesa engo chiri gotumeka prudently e advice economic advisor of government the economic advisor of government David Ndii he has come to TV not once not twice not thrice Goteba ng'a a third of the budget ekoenda on a loss. Yes, it's Ekotumeka wasteful. buya. He has admitted. Almost Ruto told us the other day, former president, that Kenya will lose 2 billion every day. Yaani nabwaki iga, rero mono baba twazire 2 billion. We lose 60 to 70 billion every month. So noroche in 12, in 12 months, that's a financial year, how much we lose. Twatugutire. I don't have an issue, Ruto saying, let's pay tax, let's pay tax, yes. But is this man going to be used So prudently? omochando bwa omokenya nokonachwa ebango enyinge gose nogochi gotumeka chibesa echi. Emechando eyio ere ebere. One, noga go introduce tax. You don't, bono, point eye tonyekwanere. Aba, aba, abakori egasi ba eserikali nkomenta barenge omoshahara. But epresident akakana, obviously ntobwati besa. Okay, totaeti komamenta omoshahara, lakini kwabanachire 3% ochie kobaa chinyomba chitari guaranteed. 1% mbakeiba Eh, 1.5, eh. 1.5. Lakini nabanyege iga bakareta NHIF torarora. Ehe naende bagakina. NHIF batebire is 2.75 of your salary. Omende 1.5 eri. Igo naende already bairanire aria. Yes. Baetanire aria. Baetanire 3. Kiara kiara none none esukari bono igo okogora buna aria igoro rire ye esimiti. Esukari is 500 shillings. Yes. You know obosie is 250 shillings. Ekero obwate eribu eywo tari besa ogosora Tari besa supermarket. So you are I was answering your question. Buna you cannot keep increasing tax without increasing income. Okay. Without making life easy, omonto otagete akoe tax, ogenderete komofinyia lakini naende otagete komosaba chibesa chinyinge, gokomong'aina buna you are making his life better. Housing levy, I mean that, that was highest level of timanyeti buna nanyeroke. Ng'aki ng'aki ogotebia omonto buna aakane chibesa echi for 7 years, omoe enyomba naende mpata potea is not guaranteed. Atamanyeti gose naike ase Omonto emiaka eyio. naike emiaka eyio 7 years naende naike tori komanya buna you are guaranteed we will give you the house. There are people I was saying the other day, abanto mbaro bato buna employee, every employee. So who is an employee? There are people who are in America, who are in bare Americans, bare Botswana, bare Abaganda, but they are working in Kenya. Maybe abwate contract yatete aretire agende gose abwate contract ya 10 years. Otebie omonto buna otagete komonacha chibesa by force, omoe enyomba. He doesn't want to settle here. Ngokora are contract yaye ende ense yaye. So that thing is not, it was not exclusive. It's not the best thing that happened. Naende abakenya ngochi bare go feel God forbid. Mochando bwokomenta bwe ebank eyio. Yes. Bono tuke torigereria iga. Ekere ebinto ebi bionsi biamentire, chikura ngwako chiarenge ase ebunge, nkwaroche ababunge baria ba Azimio, babaigete aria. Mbachieti kobwaterana, ng'ai bono Azimio bare, nki bagokora? Ekiagera nonya na okwemobilize boka bache baake chikura, naende nigo abande mbakerete eserikari egento eki gwetigwa goika bono. Bono opposition nero in the first place. This thing has been there for long eh? Ababunge baito naki ngotebia abanto buna mwararigereria omobunge ogwakera naende ntwasogeti the, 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 the list of shame abanto baria baagete baagete yes nonkurusia etoka mbaagete Yes. knowing consciously knowing that this, this is a bad thing for this country inwe mweka media houses they did their, eh, they, they did their research Yeah. 60 70 percent of Kenyans were against the finance bill Yes. but what happened Ababunge bakagorwa, bagaaka chikura, abande bakaba threatened, mbaro bare threatened, otageti iga ngorora ore se, Yeah. abande bakaba cowards, they chickened out, Yeah, mbachieti bande- no ba- bande mbunge, mbarogeti. mbarogeti no mbunge. So, we, we have opposition ere weak, let me say so, but rende naende, we have a gagged, our political space is gagged. Okay. Nkorora ore iga aria Jubilee buna bakominyokani, ensemo ya Kanini Kega, na omosike Kioni, baria bonsi barenge Azimio, barure oo, Jubilee yarikire yaani the, the other faction ng'a Kanini na Sabina Chege Yes. they have written letter buna batagete korwa ororo basariwe korwa nomanyete ekimenene ekio buna kere Yeah. so the opposition is being gagged naende the, the only way Ruto amaete arabase goetia emiswada buna eri ne kogag the opposition Erinde anyore chinamba chichieto. anyore chinamba abagore nonya na ekere omosike Uhuru na Ruto ntwaroche ekere Uhuru are president, ntwaroche baria bare komiss bugari barusigwa ororo, abande bagorwa, abande baba threatened. So gweti for ere gweti emiswada eywo he needed those numbers. Yes. And he is so cunning, our president is very cunning. Naende aka- akanyueti ne chinguru Akanyueti ne chinguru. I'm just praying that our courts will come to their sobriety bakonye abakenya from this path we want to walk because Lakini honestly okaete mbaitie mbeng'ine ekegambero nakero kinge ngetugutera are eke ekina kebekire bosio bweke embere they have that power Okiyo mtato. they have that power kiagera onye onye judiciary yaito kere independent as we say Onye Onye- Igo naye onye Daudi Onye- now that I'm not, Pretty sure. we have seen before our judiciary According to being records partial. tobwate. Yes, we have seen that before. What they talk is not what they do. So, but if, if really, honestly, kiagera egento ngiakorete to public participation, amaoni na, na ruetu, 60 70% of Kenyans said no, it's in public domain, and Omtata, Okiya Omtata, has raised those issues as a court, bakonyoruka prayers. Those are the prayers areisiri. So, if judiciary naro teri koba gagged in the in the wisdom in the sobriety Okay. bakonya abakenya it will be the best thing to happen so that omosike Ruto aira airane he, he does proper consultation nobody ogokana tabase gosangereria tax but tigekonywa in a moderated way abakenya banyore service ti- people are suffering Babatu mono. In the event ekegambero giatebire ng'a teri ngiya. What next? Gochia ase eserikari. They, they go Yeah. back to the drawing board so the finance bill becomes invalid no noga lakini ariko goteba noga our counties iga onyore loophole buna a bill a bill yetiwu for instance naende tekoreri proper public participation but yetiwu mpaka president ya omogavana obekire egechara bono buna eye iga mbore omosike Ruto nabegete Nanyigete iga. so but you can go to court iga oprove buna gento ngiakorete public participation and is in bad faith the court has powers kolenda that particular bill Null and void. yes Waira ne buya actually erieta rinene nari korikwa Null and void. Yes. Waira ne drawing board. nkwaroche BBI what happened with BBI BBI nere nabo yasareti gokwana ekiga. egaetigu gochia county baka kera egento kegeta kera egento ebunge egaetigu esenate egaeti but what happened Eigete bosio bwa ekegambero. Yes, ekegambero gega Morai bwensi na nasoete na participate oro Yes, naende bagateba ngiakorerete public participation buya and there is nothing Uhuru could do. That was the end of the story. Igakuba. Yes, you go back to the drawing board and let, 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 let these people talk. Let, maandamano is not the best thing, but Lakini natete gochaka gokobori Yes. na nkwaroche Azimio mbarenge kamukunji aria bakaru threats chinyinge sana. Bateba ebinto ebinge batagete Mbarengeretie gosoa gose nebara, mbarengeretie koreta omochando abanto mbaakana ebango, nabo batebete korwa aria, abanto mbaakana ebango, erio basarie emeroberio y'omorai bwensi omosike Uhuru Kenyatta. Ebinto ebi abwo babere bago threaten korwa igaa kera rituko bateba eke, bagenda ebara ba. Oroche mbiche goikerana naende ebicha onye baby onye finance bill yaetigwe ninki erache gokonya okominyokana kwabo bagoonchokana na bosa nki korache gokonya. Egento nkero ekero ogosoma econstitution the first line, ekatiba eye egoteba buna the sovereign power Igo chire ase abanto. Bire ase abanto. So there is nothing, there is no finance bill, there is no government ere bigger than omwananchi. Naende I can tell you, inche nare koba omosike Ruto lakini inche tari ere ere ne president. Nare koba ere, he should sit down with all leaders. Ngote ngorora buna ngotema are lakini baria bamonchokananete, ba ngotema are ko reach out. Because Omosike riria arangerie amaandamano bono iga, I can guarantee you tari banto ba Azimio bagochia gosoka para boka. There are people, we have seen this even in Mount Kenya, we have seen clips eh, from Rift Valley. Tari banto ba Azimio bakogora esukari mia tano, is everybody, mpaka aba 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 Wajakoya nkogora bare rigori, mpaka aba Ruto. Yes. So if uh, demonstra- Kenyans are tired, they have been pushed. And in, in, in governance, ekere Ekero gwapushire omonto gochia ekona nonya na ekemoni ogosiekera erumu, ogeite kerore nkemaeti ase egogosokera, gekobwata nonya na ebigoti. So when when you push a Kenyan economically speaking eh, akoba you I don't know you rattle a snake. Egokoruma. Eh, bono ekomoruma omosike riria atebete buna punda alikuwa amechoka sasa tumeongea msikii sasa punda ataanza kurusha mateke. So but we don't want to get to that level because these are things that can be done. Lakini rende gaki Cyprian rigereria iga ning'o oagete chikura? Mbana omokenya oyo naende ochakire kwomana. Yes, o, o, Ng'ai abegete amaiso, ng'ai omokenyi abegete omotwe, ng'ai ebirengererio biaye biarenge, ekero are goaka chikura, arigereria bono iga naende ache goteba buna toende amaandamano. Maandamano takoneti gocha, ekiagera o- omokenyi oyo oywo gwateba ngwateba na korwa Rift Valley, korwa ande, korwa nonya Gikuyu abanto bachakire kwemurungania. Ng'ai abegete omotwe na ebirengererio, Ekero agoaka chikura, ache goteba bono iga namaandamano atagete. That, that, that's what I told you buna naende abakenya we must have discipline actually we are egesongo ate buna our leaders are as good as, as, as the voters yani bari ne reflection ya yao if you are if you are a sellout onye kwagoretwe you, you, you should just shut up you just shut up Otegerere. otegerere kiagera this is going to happen 2027 utanunuliwa tena Eh, utanunuliwa tena naende naende oche oandamane you know but mia choices ona choices have consequences Ehe. if these are the choices you made for yourself Nigo bono tegerera. okay, onye naki egetanda niki eke mwa- mwa- mwarire kerarire sleep on the bed you've made Ekero ekero nini mwachore. Yes, naende it's about time. I really pray that uh, a time is coming to this country. Abantu bagoaka chikura gotumia omo- emetu yabo lakini tari chinda chiabo. Mm. Lakini ntoikere abwo oroche. I- I'm praying that Ekero that time obogima comes. bwakong'ire noroche obogima bwakong'ire mpaka eh, onde bwensi okore nonye ekamia nonye chimia ibere omonto atagete aranyore eywo agore nonye obosie oroche kansi ntosi Nabo goika nabo okobwata emia eywo lakini onde tari gochi gotena ne ne ebunduki on the ballot box ekero ogochora oborai bwao. You, you are the one who's going to, to choose. So it's up to you korengereria gose na obosio obotagete koria rituko erio Yes. naende osabe for the next 5 years naende toche iga intwe nabo togocha tokwane bado naende naende torere but it's about time that we, we take charge of this country egento inche nare goteba ase riswali riria kwamboria if demonstration chichake rero iga Kenyans have been, have been pushed have been pushed na, uh, to the corner and we must we might see ugly scenes ntotaeti magima ya abanto asari aseriwe property Ehe. but we will head there if we if demonstration come god forbid that's where we are heading because Kenyans barosire Tiga nkwire natore. Nkwire natore ase entunda ya kabere mbuya mono mwanche omorigereria ondete korigereria DCTV, nkorigereria SMS chiao chiria gwatomire rinde tochikwane. Tiga toende omotumo omoke igo tokoirana tomanye gocha kogenderera ase entunda ya kabere ekobwatekana naria togenderete gokwana aria agenderete ime ense ya Kenya goika bono. Mbuya mono kegima tiga toirane ase entunda ya kabere. Noremeire. Ore ne chibesa chi'okogendereria na gokinia obonchoreri bwao? Msoni Microfinance nigo toro ase engencho yao. Korwa tore chiloan chi'okogendereria emeroberio ao ao y'obonchoreria buna kogora chilori naboigo chitractor chi'ogokora obonchoreria ase chisukuru chi'abanto nyene chirigetie kwegendereria gose kogora chibus chi'esukuru. Boigo nkorwa tore chiloan ase abaremi na abaonchoreria ao ao. Nkorokwa Karen gochia Samsoni eye yankonyire ebinto ebinge, nkonyora nde chibesa korwa ororo, nagorera eng'ombe yane endagera, nagora obotu, nabeka ebimeri ebi bia esukuma, espinachi, nabogoria ebituma nabeka etinga yane nanya koonia. Bono ngwati baisia abanyabiasara baminto, inchuo mosoni mobogorie chibesa mokorere ebiasara, tiga goikaransa isiko. ne chibesa chire musoni. Bono etokobaarigania ase Musoni Microfinance, onde bwensi oganeti chibesa chi'ogokora ebiashara, gose ebiashara biaye biiranire ense, nabo agocha Musoni, tomokonye goboost ebiashara biaye. Nigo tore ime y'omochie obosongo ase amagacho a Umoja, egoroba entang'ani mbarabare nebenki ya Cooperative. Gose ase amange tonyore goetera ase enamba enoti isano na ibere isato isano isano nemo isato isato isano nemo ibere ibere. Msoni Microfinance. Microfinance ya Masaa. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebaabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints nochire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chiwater taps chionsi nochire. Boigo nabo okogora chicurtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chipipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti 52 eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigeri tweranire naende entundo ya kabere ase omoroberio bw'ekeumbu emagoroba ya bono ande onsi ase otorigeretie korwa nigo togwaka ng'a mbuya mono Naboigo mbare batorigeretie korwa chinse chi'isiko, korwa ase ense ya Amerika, mbuya mono, oyomo bakorokwa Rose Kemunto, korwa Dallas, Texas, ime ense ya Amerika, mbuya mono kegima. Narenge goteba nere akorokwa Ezekiel, agateba na ajali eyio yabete gegokorekana, nigo yarenge embe kegima, na ase gotoka ng'a nebinto binde bire ororo bibekire oo ebibe, iga agoteba bibuke kegima ase erieta ria Yeso. Nabo agoteba boigo. Narenge gokorokwa Alex, Alex nere iga agoteba eserekari nero nigo bono yairire egetambo kero getari ekiya giogokinia ebinto obogima bwakong'ire kegima. Oyio Alex nabo agoteba igo, mbuya mono onde taiyo obwate ibori iga iga naki akorokwa erieta riaye taribegeti iga iga. Henry nigo agoteba noarime, Henry Ayora nigo agoteba noarime y'omoroberio korwa Bogita agoteba jioni njema eh, mbuya mono kegima ase ogotorikera gosoa ande Facebook naboigo YouTube andore na ning'o obekire eh, ujumbe yaye iga abwo nero tonyerigererie emarogoba ya bono mbuya mono kegima omwanchi omorigereria ase okoenda korigereria Ndizi TV bono eh, Cyprian eh, goikera bono iga eh, obogima mbogenderete gokina eh, naende buna ritwateba Eserekari yatenenetie amang'ana y'okomenta emeshahara, eyio okonyora nigo yabeire proposed na ekeombe keria gechi giokorigereria amang'ana y'emeshahara gekorokwa Salaries and Remuneration Commission. Ekeombe eke ribori, Ekeombe ekio nakio kebwenerete go propose gose na abanto nyene baria abaofisa b'eserekari babwenerete goteba ntotagete omochara bakeirere korwa ororo kemanye goetia gochia ase omorai bw'ense. Of course aba employees have, have raised this issue kwarire chi strike bateire omente emeshahara left right center and that is the essence ye, ye commission but as I said was this timing necessary was this timing necessary you know omonto ekero ogoteba buna omokori egasi bwa eserikari ngomentwa are omoshahara ebesa eye neyao na omwananchi Yes. this is the tax eye nere yokorocha okonerigwa echumbi ya 5 bob okonerigwa 30 Yachire yakini mpaka 30. Eh, bono ekere ekero okobamenta you just e wage bill noroche naye yakinire Konya ere konya ere Etakeri kobera ko 35 bono ekare 35. 44%. Ere ere 44 We have we have 50 but we have 50 CAS eh CS CS mpaka egento kere court mpaka court egoteba buna those They be positions are constitutional. they are not constitutional they were not even sworn in but guess what they are earning salary nabo bare office babwate chigari chinene babwate abafanyikazi they have councillors ng'aki wage bill etaenda igoro Ng'aki wage bill etaenda igoro ekere ekera chisukuru chitabwati abalimu batakeire korikwa when we have so many nurses and doctors bare isiko igaa bataranyora emeremo Yes. our priorities as a country chire upside down chire upside down Yeah. you create positions to reward abanto politically at the expense Yes. at the expense ye e taxpayer ya omwananchi o kawaida Yes. so wage bill etakeire goika 44% like Iko ekero chire igo nchiri chitogoakana chisira nchiri chitogokorera development Yes. ekiagera goika bono iga ntwanya gotebigwa chibesa chiaito tobwate buna edeni isiko ntotebigwa togotebigwa na omonwe bosa ekero chiakarirwe ntokorete risiti tomanye ng'ai twaikire igo goika bono iga naende amang'ana parliament ebwenerete koboria. Yes. Bono iga tore maega ase okori scrutinize chibesa chiria chiakanire gochia isiko ba goika 2019 bunge mpaka egatotebi na ng'ai chiaikire nki barigereirie mpaka bono. Inki eserekari gose inki ababunge bono bago audit oroboti roria rwa auditor general inki bago audit ekero ntomanyeti ringa chiakanirwe naende ringa chitigarete mpaka bono. Igo togoakana kemumu iga. Yes. Yeah. Now the, muna, the mother of all these things is corruption. E, e debt yaito bono iga as per last year I think if my figures are right yarenge 9.1 trillion trillion naende according buna ebudget eye igo omowaziri bwe chibesa aretete ebunge we are going to borrow more we are going to eceiling eria ebekire ngochi tore konyieta and you know I've, I've listened to the president he was in France the other day nategerete omosike Ruto gagoteba buna twancheru ntoakana echideni for 10 years Eyio for etanyarekana. 10 years etanyarekane nonya are ko nonya are konyarekana ekero ogosoka within 10 years mura gwakore go serve your, your term Gwachire igo twakanete. intwe nabo tore igaa the president will take over Kenyans will be there will still be suffering Nere natagete chibesa agokorera nere development. natete nere naende apostpone ntori kong'ea korwa Djibouti nchiairwe mpaka airport yabo na abachina mbare gocha koira eyaito igaa Uganda is suffering already part of it has been taken by the donors so we, we must think we must have our priorities proper egento ekenene iga abwo corruption gegotoita kwaborwa na ababunge egasi yabo nereri Yeah. abanto baria iga aria they just go show off when they are needed they are not there they are not speaking up for us naende ine aye namagoso aito togochora abanto bagochi korara ekerasi but legislation is their work oversight is their work they should oversight this government but bono ng'ai bagochi go oversight onye ekere mpaka opposition ekoguru bakera chikura on a punitive policy ng'ai bagochi konyewocheria Bono Azimio eye ere tokona gokwana kera rituko na Azimio Azimio. Aye noroche nebwate amaino eranyare koroma anything ase eserekari eye. Ekiagera onye omorai bwense atake goetia punitive finance bill Yes. onyetiri. Yes. Ninki barachi gokora? Opposition nero igo bono nero gose. Opposition Onye egento keria batagete barenge batange naki eke? Gento keiyo bakora nokorangeria ng'a abanto baende amaandamano baminyoke ebara gocha. Igo nero nki erache gotokonya? Of course mbabwate numbers as, as I said they were, they were bought out naende naende you know let's, let's be Nkoboria otraende are. Nonya nchiri chinke babwate, mbagete chionsi. Mbageti chionsi bakagorwa nagoteba bakagorwa naende kwande embudget mawakerete omobunge aende iga aria. In, on, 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 on an essential decision making time mobunge atari kogenda bunge akare wherever he is Nokora ebinto biaye. gokora ebinto biaye tari kogenda iga aria. And by the way um, Kebati eh, let people thank you omogaka oyo omanyete Raila is 80 Eh, akaye esabu abanto bare 80 nonya ekenyoro kiago ng'aki ng'aki bare omwaka oria is 80 Otembire. let's give uh, is let's give um, reward Credit or ase credit ase ere due Due, yeah. omogaka oria and, and I can imagine leo God forbid Raila abe taiyo bono gose nojire nombondo Naki egitokoboria. otaire totaiti siasa pi ojire mbondo ng'o okong'ea kominyoka iga nkare onsi gose gwacha koya Gose naye okonyete gontebia bono ning'o mwatieririe kabisa, ning'o otierigwe ore omoremo. So we have a long way to go. Okay, As- tusiko as tukwanera a succession country. politics ya bogere gose ya opposition totebe bogere totebe opposition bono iga ning'o oro oratenene gocha koboria riswali omorai o bono ekiagera is a good schemer he gets the numbers Yes. chinamba nabwate Yes. atake goetia kende gionsi bono iga nabo agoetia opposition tekonyara totebe chinguru chiareire omorai Raila ning'o oro ororo oramobilize abanto abarete amo oragere amotenenie ning'o? A, a, a good question. Um, thing, thing, I cannot pinpoint ntebe omonto oyo. But the thing is, nabo mbari bare ase Raila for a long time. Omanyete omosike Junet nakwanete inche no narabeire ensemo nono ya Azimio. Junet agateba buna, inde atebete buna sisi watu wa Azimio sisi ni kama ng'ombe. You know that was an insult. Eh? Na na ngocha narasikira gusii igaa by the way. Ngoika tore twateba buna ntori kobwati chama at times we go to an individual. Yes. So um, blind I call it blind sycophancy ne egento ekebe. Blind sycophancy nere ekogera totara abarai batare soki. Like there are people who go to bunge okoba bare chimbaba chia Raila ime yaani erieta riaye bagotarera. Yes. They are not building their, their own names. They are not building their own brand. Maete Raila has built a brand yaye korwa arenge omoke. Same no, no Ruto. Ruto has built himself. Goika Of- bakase baike. Yeah, of course, eh, Moi namoete riarenge YK, YK92. Of course, he worked with Raila as well. You know, eh, Kalonzo is good, equally good, but I'll ask the same question. Will he be consistent? Eh, eh, Raila abe otaiyo rora mambia, nere nere akogorwa. Buna ababunge, but so far so good. Let's just pray. Buna abarai mbetokeze, naende totige koba chi-sellouts, Okay. totige kwaka totige koba na tumbocrats. We, we, we don't vote because of our stomach, to vote be, using our brains. Ase individual tomaete buna this person is going to take us forth. Okay. Mbuya mono. Bono tiga toirane gaiga Gusii. Eh, Rose Kemunto mbuya mono. Awesome job Minto, thanks for representing us. Awesome job eh, akorwa Texas. Mbuya mono Kemunto Rose ase eng'ana yao. Eh, toirane bono Gusii iga iga. Eh, Shabana tokwanere intwe tokore Oh, chinsa mbere good. chiarire. Shabana ne timu ya Lokoga konye ere NSL yabete promoted kogenda Ah, ase akorokwa ng'a nero Ke- Kenya Premier League, yeah, KPL. Kenya eh, Premier League. Eh, mambia gochia goaka bare omopira Murang'a. barake emepira ere korwa magega ase amatuko abo ngoe kwarorire abanasiasa abange bachire amo kwarora amatuko abo ango iga Shabana buna yachegete kororokana ngosoera aria nkwaroche Osoro noara omogabana achiete iga aria barabwo Machogu. bakobeka lunch nkwaroche ababunge bonsi mbachiete iga aria akina Machogu bagacha oro onsi kegima Bono rende naende tokamanya koigwa mang'ana ande abere, bachakire korutana amagena aye naki oroche naende. Igo barache basarerie Shabana. Eh, let me, let me eh, give tribute Yes. omosike kambi omongwana ochagete Shabana ore kobakana mpaka mpaka emeshahara are koba host I know Kambi died we buried Kambi 2 Yeah. months ago Yes. are kori obochumbe bwa Nairobi aria Eh, Nairobi kitengera Nairobi ase lakini are are kobori iga Koru- ase Ben arenge Eh, Ben Momanyi. ase Ben Momanyi County arenge Nyamira. yes yes are kobori obo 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 obobunge Yes. so that guy built Shabana from scratch akabagorera mpaka ebus are kobaka nemeshahara I know kera I attended few matches with him he, he was the patron yani he spent onye Mombasa baika ng'aki Nya- bakoragera Nyandoro ng'aki Kambi. bakorara Nyandoro Kambi yes. Yes. I was looking for his name Nyandoro Kambi so oyio nere eh, all, all this success goikera ase omorai bwensi nere asoete okoboko ime akaba ebasi eye bagotumeka bono yes eh, bono oyio nere omonto. Totakire koa credit though he's not with us today. Yeah. Sorry, se mang'ana. Bono Shabana yachire they are number one. Eh, Tiga totebie aba aba abaturigereti buna NSL is National Super League. Yes. Ase Shabana bono nigo tokwana yairire egekombe eki nere ere number one. Ya qualify bono koenda gochiesa e Premier League. Yes. Naende this has taken us about 17 years. Miaka ikumi na etano na ebere, yes. Yes, 17 years goika ororo. So it's a good thing. I just want to first say congratulations. Mbuya mono ase ogoikera iga Ase abwo. ogotorusia obosoku. Yeah. Naende mokoenda ki- Chigosori echi ibere batigarete, bako Eh, babagenda babang'ente. mambi, naende bakonyora obonde. Lakini eh, egento kere oro nkeri nabo torakwane nkwane eywo, baise gosiria egosori ya mambi, na naende basirie eyegocha, eh, morang'asirie ebwe, nabo bakoira egekombe eke. Ye- yes, yes. Lakini Shabana neisa godraw mambi, Go- godraw, eh. bado nabo egoeta. Yes, yes. Naende they, they play well. I Yeah. wish onye tari eshow eye natete ko attend omopira oyio. Yeah. They, they, they play well. They organize. Naende, by the way, let's these are the things bire buya in a community. You know, this is a community club. Football has a way of bringing people together. And, and football and talent pays. Chibesa nkorora abanto bagochiesa chiabo English Premier League. Buna babwate amanoti amange. Yes, Yeah. millions they can fund Kenyan budget. So egento natete goteba nkeri buna it is a good thing and there's nothing wrong absolutely leaders Gocha amo. koba united na Shabana. That's why it's a community thing. The only bad thing they'll do is to politicize. Is to politicize Shabana. Naroche kare buna omosike eh, I'll call him by name Nyamweya Sam. Yeah. He has not been there. Nonge titari gocha. He was the president of FKF agasari. Bono ochire goteba buna nere a patron. I mean, we should not allow people to pol abarai baria tiga bache bamachagu babo gavana Ba- Simba na in fact nabarigete. Yeah. Narigete abanto ba Shabana bonsi. He gave them job at the Eh, county. nakwana aria Nairobi. Naende akabaa 20 million. Yeah. Babo machogu mbakora mbakora bo. Osoro they were there. We need everybody. This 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 club needs support Okay. financially speaking. They what they don't need is politics. Iga Siasa gegosoa ime. naende naende twe naende naende twe emiaka ende naende 20. Lakini kwarora weekday chinsa isano chia mambia egetii geichire obu nokorokia nobwanchani gose na abakenya abagusii batabwati egasi. Yaya omopira aye twancheti omopira Ing'anchete omopira lakini tiga chinsa isano chia mambia Yes. egetii geichire igo basabete amabaga korwa emeremo gose abagusii baito mbabwati meremo gose Yeah, nobwanchani mbobwate gochia ase Shabana. Obo nobwanchani nkorenge and is a good thing. It was a weekday. Nkare twakarorire emepira, nkare twakarorire twagakanire chisiringi ibere, I was a young boy then. Yeah, by then. So, but you know the love, you know when you meet, it's not just about chigori, nini, nini. That coming together, that's why it's called a community club. It brings together. You can use football as even a peace component. Terete abantu abatari gokwanera namo bonsi bono. Yes. They are meeting in some table. So that is the essence of football. Football unites. Okay. And then it's talent. And naro Nyamira yachakire club kiabo, which is a good thing. Nyamira, they have started some Obwate ebilabu ebinge Nyamira, sana nge. Nyamira Stars naro bono. Obwate ebinge sana ndiri totabinyore bono iga. Ororo mbagenderete. Yes, na gusi nero ororo gusi gusi. Nero nero ya etigarete bono. Actually etemete sana nere nere ange number 6 yabo. 6 5 gabe. Football unites us. Ntobase gotwara gunisimu goseme ebinto biri twaroche and then ntobase koreta siasa ime. That is my prayer. Yes. To support abana bari. Omonto wagosoa aria omonto oragocha korigereria gose korwa Man City arore buna there's a young guy ogochesera Shabana. Yes. Onyore gakoigwa an opportunity gochesera ense buna eyio. You know, babo Mariga, you get noticed when you're playing Kero gochesa. Premier League. Yeah. Yeah, babo Oliech, they got noticed when you keep rising. And I pray that naende tonyore abamura baito bagochesera even the national team, Harambee Stars. Naende ekero bachire ase KPL mbuya bono nkora buna rero kwerende Kakamega Homeboys nero yabua Mozzart Bet Cup oroche bono igo ngochi gowakilisha ense ya Kenya Yes. ase egekombe gia Confederation Yes. na Gor Mahia nero na Gor Mahia nero yabua KPL nero champions so aria na enchera eyemo barachikonie etalent yaye Yeah, it's exposure. Ogosaba gwaito ng'a politics tesoime Politics tesororo naende once again congratulations Shabana, you're making us proud. Okay. Yes. Eh, bono ase eng'encho rende chinsa chiaminyokire kegima, nabo orakwane eng'ana yao y'omoerio rinde tokore korwa. Eng'ana y'omoerio naende eng'ana amang'ana aria agenderete iga aria a Londiani, those families, I want to pray that Nyasaye abae chinkoro chingiya. abaremi baria batusiririe abamwabo, Yes. naende ntebe buna naintwe abakenya tiga tobe disciplined. Tiga konya kogendia egari 140 para iga epara otamanyeti, especially when you are carrying people. Yes. Onye onye toyancheti ancha abe obogoreti. Obogoreti gose baria bare isiko pedestrians. Yes, but respect isiko obogima bwa mwanyabanto, aye omonyene erende, nagote buna rero na nabari na Ekero nabarire gwarutirwe korwa Nairobi. Yes, more than four accidents. Just that is one route, a stretch of 300 kilometers. Naende eclarion call yane abarai riswali riria kwaboria, abarai let's work. You have money now, the counties chia Nyamira na Kisii county, you have money now, please Kora work emeremo. for people. Aro Maxil Nyachieng'a, my nephew, you had your birthday, ti tindanyora cake. Njiyo. Keki njiyo mechie goeta. Keki ase gose ne esukari ya menta. Eh, baikorosi. Makari korosi. Naende Ndizi TV, thank you so much for this platform. Let's keep doing this. Naende tore nkagirete buna abategereri baito nari bagotorigereria. Yes. Nko they are learning something. They are learning something. Yes. Mbuya mono kegima. Eh, nara goteba halo Ndizi TV Wilfred Ondieki korwa Bogusero Ward omoraria Kibati nkogwakera mbuya kwa sababu yokoreta politician kwa studio ili wananchi kujua vile mambo inaenda. Eh, kitu nanyorire wanasiasa bagotong'aina intwe buna abananchi eh, chingaki echi ogwaka chicampaign twabakera chikura korende ebasira ere niga koruga bwa ekenyoro kia agoteba ekenyoro gekorokwa Nyamausi mbate mbabwati bahara hata omwana agoteba hata kuna mama alijifungua watoto mapacha kwa njia kwa sababu mvua ilinyesha na barabara haikuwa inapitika. E, pia kuna watoto hapa hawajaenda shule kwa sababu ya umaskini mwingi katika hiki kijiji. Ni pia tuko na watoto walemavu ambao hawajasaidiwa kwenda shule. Oyio nigo akorokwa Wilfred Ondieki Ogechigo kegima agateba na nigo bakare kong'ainwa chingaki chiogoaka chikura Erinde baakere abanto chikura, korende baenda. Wilfred bono iga noetakeire twarigereria buya kabisa ekero togoaka chikura erinde ntokobeka amamocho egento kiairera bono omonto nabo agosiria obogima ekero akoibora ase ebara ekero chibara chitaiyo ensemo eyio. Pamela Onsongo Pamela Onsongo Naye mbuya mono kegima ase aria gwatorikire goteba good job keep it up watching from Texas mbuya mono kegima Pamela Onsongo naboigo Rose Kemunto baria batorigeretie korwa Texas ndoche na chingaki chiaito echiatoereire tiga tokorere iga abwo naende bagoteba na ankio kande tweariganie erinde toche kogenderera nomoroberi oyo goika naende rituko ria Jumamosi ekero torearigani buya kegima nigo twabwaterana nere Joshua Outa ase ensemo y'omonwa bw'imanyererio naboigo Petronila Mokeira korwa ase ensemo ya kabere inche nigo nkorokwa John Kibati. Mbuya mono. Thank you so Mbuya much. mono.